saya sendiri. Perkenalkan, saya Hilma. Ya, ada yang bisa saya bantu? Saya mau beli burung. Oh ya, silakan dilihat-lihat dulu Mbak. Mau pilih Oh, yang iya. mana? Ini cuma ada 3 apa Mbak? Iya, udah pada dibeli, ini tinggal 3. Oh gitu. Coba yang ini Mbak. Oh iya, nanti saya ambilkan dulu. Nah, ini dilihat dulu. Bagus ya Mbak ya? Iya, bagus ini Mbak loh. Berapa harganya Mbak? 150.000. Mahal benar. Enggak lah Mbak, ini udah murah loh. Enggak Mbak, kalau di pasaran biasa itu harganya biasanya 100.000, 70 sampai 100. Ini kemahalan apaan? Ini bedain burung yang lain loh Mbak, di lehernya itu ada tanda khusus loh. Ini tetap enggak Mbak, tetap enggak bisa. Ya udah, bagaimana kalau 130? Enggak Mbak, saya maunya 100. Ya udah, sama Mbak tak kasih ini 100.000. Oh, beneran ini Mbak? Iya. Ya udah Mbak, ini uangnya 100 ya Mbak. Iya, makasih Mbak. Burungnya boleh langsung dibawa pulang Mbak. Iya Mbak, makasih ya. Iya, sama-sama. Kerja sama dengan Iya, selamat siang. siang.